Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэр күүстээх ардах кэнниттэн үрэхтэр уулара туолан, нэһилиэк ууга барар куттала суоһуур. Бүгүн сарсыарда сэттэ чаастааҕы иһитиннэриинэн Туора Күөлгэ балаһыанньа хонтуруолга ылыллан турар, уу быһыты үрдүнэн сүүрдэн, нэһилиэк иһинэн хоруунан ааһа турар. Билигин манна республикатааҕы быыһыыр сулууспаттан түөрт киһи үлэлиир, түүннэри икки нэһилиэк дьоно быһыт тоҕо барбатын туһугар субуотунньукка таҕыста. Билиҥҥи туругунан уонча ыал тиэргэнигэр уу анньан турар. Оттон арыычча турбут быһыт уһун эбэгиэнэ тоҕо барда. Онно специалистэр этэллэринэн 3 мөлүйүөн нээх уу тоҕо баран, билигин Туора Күөлбээтин инээ күөлгэ холбонно. Онно Туора Күөлгэ гиэнигэр бэйэтигэр 900 куб баар. 4 мөлүйүөн кэриҥэ куб уу билигин анньыллан турар. Бэҕэһээ сарсыарда бу сигнал киирбититтэн түмүгэр правительствоттан бу дьаһал ылыллан, хамыыһыйа кэлэн бу Туора Күөлгэ үлэлии сылдьаллар. Главное управление холбооччута Савинов Аркадий Филиппович уонна республика спасателлэрэ кэлэннэр уонна бу улуус баһылыгын бастакы холбооччута кэлэннэр бары хамыыһыйа тэрийэннэр Туора Күөлгэ биһи бэҕэһээ сылдьан үлэ түмүгэр дьон бөҕө сүрдээх турунан бу дамбаны үлэтигэр күүһүрдэр үлэтигэр үлэлии сылдьаллар. Ол түмүгэр билигин дьэ бөлүүн түүнү быһа түүтү чаас буолан хүрбэлии отуттуу киһи буоланнар үлэлээн билигин пока дамбаны туттан тураллар. Онон бүгүн киэһэҥҥэ дылы туттахтарына уу таһыма кычча диэн бу былааннаахпыт. Бэйэлэр гидрологтар даҕаны уонна специалистэр этэллэринэн.